lalte lekhabu panina bungsom ni pathum na tin lal chuan mi te tira Judairam le Jerusalem khopuya upa zong anen a ko khom chiama tin lal chu Judairam mi zong nen Jerusalem khuwa mi zong nen pui thiam te le zol nei te nen mi pui zong nen alian te in lalpa ina chuan an han chowa tin lalpa ina an le khabu chara thuthlung buwa chuang zong chu an beng khriata achiara tin lal chu ban rula adinga chu mi le khabua chuang thuthlung thu chu tinget turin thinlung zong le tharau zonga lalpa zui tu le athu pek te athu riat tir te athu ruat te pom turin lalpa ma chuan thu athunga tin mi pui zong poin an thlun puya tin lalin pui thiam lal ber hil kia te adot tu pui thiam te kong khar veng tu te chu lalpa biak in chunga baala le aseri le vanathil om ho zong ta na siam bungbel zong chu la chuak vek turin thu pe a ti chuan Jerusalem pon lam kidron phula ahala avap chu bethela akal puya tin milem be ho pui thiam te Judalal ten Judairam kho pui mun sanga te Jerusalem vela rimtui hal tura an lo ruat te chu aban tira Baalatan te nitan te thatan te arsitan te vana om ho zong tan te a rimtui hal tu te po chu tin lalpaina aseri chu Jerusalem pon lam kidron luya ala chuaka kidron luya chuan hala arab som depa adip chu minaran te thana athea tin aseri puanta ho mei che omna lalpaina mi pa inzor ho omna in te chu athriat saka tin juda khopuya ta te chu pui thiam zong a hruai chuaka pui thiam ho te rimtui halna mun sang te chu geba atanga bir seba thlengin atibor bang veka khopui kongka lua veilampang khopui optu Joshua kongka luna kongka te a mun sang te chu atichima mun sang pui thiam te chu Jerusalema lalpa mai chama an han chho velo na an unau te zinga changdoi dim tel lo ero chu an eve thin tin tu main an fapai mo an fanue mo moleka puala meya an lutir to lo na turin hinoma tha te ruama thophet chu atibor banga tin lalpa in luna a in hual chunga lal in veng tu nathan meleka pindan bula Judalal ten nitana sakor an pek te chu aswan bo veka ni to lai lir te chu ahala tin ahaza in chhong chunga Judalal ten mai cha man siam tele manase an lalpa in hung chung kot lai pania mai cha ma siam te chu lal chuan ati chima ati som bera anoi te chu kidron luya paya tin Jerusalem bul chiat na tlang ding lampanga zidon ho pathian ten om tak Astorothi tante Moab ho pathian te nom tak kemo satante Amona thate pathian te nom tak milkoma tante Israel lal Solomonan mun sang siam te chu lal chuan atibor banga tin lungphun te chu atike som veka aseri te chu kita chung huna te chuan mi hring ru ada ta a tin chu lo po chu Israel te thil ti sual tir tu nebata fapa Jeroboaman Bethela mai cham le mun sang asiam chu mi mai cham le mun sang lamin atichim boka ti chuan mun sang chu halta a tin Josia chu a han hoya tlanga thlan te chu a han hmuwa ti chuan thlana ru te chu avalak tira chung thu lo soi tu pathian mi na lo soi lalpa thu ang ngein mai chama chuan a hala atibor banga ti chuan ani chuan so tu lungphun nge ka han mu so atia tin khuwa mi te chuan pathian mi Judairam atanga lokal Bethela mai cham chunga iti ta khi lo soilok tu than ani so tin an rila tinani chuan engma ti su tu main aru te chu la son su se atia chuti chuan aru te chu Samari ramatanga zol nei lokala ru te nen engma anti lo tin Israel alten lalpa ti thin rima an sak Samari ram khuatea mun sang in zong po chu Josia chuan asuan bova Bethel khuwa ati ang chin ati sakvea ti chuan chuta mun sang pui thiam om zong chu
mai cham chunga athata chunga chuan mi hring rute a hala Jerusalema a hole ta a tin lal chuan mi zong zong nena he thu thlung bua chuang ang hian lalpa in pathian tan kalhen ku nei ro u ti in thu pe a Israel te chunga ro rel tu ten ro an rela chin Israel lal te lal chung zong zong te Juda lal te lal chung zong zong te poin chu tiang taka kalhen ku chu an la nei lo lal Josia lal kum som le kumriat kuma chuan chu kalhen ku chu Jerusalem kuwa lalpa tan an nei ta chau ani tin lalpa ina pui thiam hilkian achar le khabua dan thu chuang te kha ati nge theinan ram huai ayen thiam zolte doi thiam te pathian lemte milemte Judai ram le Jerusalem kuwa thilten om an mu thin zong zong chu Josia chuan ati bo vek boka Mosia dan zong zong anga thinlung zong zong le tharau zong zong le chakna zong zonga lalpa pom ama ang reng ama lal tu ma anom lova anua po ama ang chu tu ma anom le to heklo chuti chung po in lalpa chuan athin rim na satak Manasean aloti thin rim na zong zong awanga Juda chunga athin rim na al chu alatire chuang lo tin lalpan Israel ka son bo ang hian Juda po hi kamu phak lova ka son bo veanga he khuwa ka thlan Jerusalem ngele chuta chuan ka ming chu au mang ka ti in hi ka the thang bo dayang atia ti chuan Josia chanchin dangte athil ti zong zong te chu Juda lal te lalai chanchin jiang na buwa achuang ni lom ni alalai chuan ai gupta lal Pharaoh ne koa chu Assyria lal beiturin Euphrates luya ahan chowa tin lal Josia chuan ani chu alo beya tin Pharaoh ne koa chuan ama chu amu vele Megiddo khuwa athatta a tinami te chuan Megiddo atang chuan aruang chu tolai lirin an kalpuya Jerusalem an lupuya ama thlan an phumta a ti chuan chu mirama mi te chuan Josia fapa Jehoahaza chu an ruaya hriak an thia apa aya lala an siamta a Jehoahaza chu alal tan tirin kumsom ni le kumthum ania Jerusalema thlathum alala anu ming chu Hamutali Libna khuwa Jeremiah fanwani tina pile pute ti danang zong lalpa mit mua thil thalo tak ati thrina tin Pharaoh ne ko chuan Jerusalema rorel theito lo turin Hamadrama ribla khuwa atan tira tin anram chu tangkarua talen zakhat le rangkachak talen khat a choi tira tin Pharaoh ne ko chuan Josia fa Eliakim chu apa Josia aya alal tira aming chu Jehoiakim ati in athak saka Jehoahaza ero chu a hruai daya ai guptarama akala chuta chuan athita a tin Jehoiakim chuan tangkarua le rangkachak chu Pharaoh a pephota anram te chu Pharaoh thupe kangin atangka a peturin chia a choi tir ve thunga Pharaoh ne ko hne na pek turin mitin choi tura atukza theu angzelin chu mirama mi te ta tangkarua le rangkachak a choi tira Jehoiakim chu alal tan tirin kumsom ni le kumnga ania Jerusalema kumsom le kumkhat alala anu ming chu Zebedi Ruma khuwa Pedaya fanuani tin apile pu te ti dan ang zong lalpa mit mua thil thalo tak ati thrina